Abwo ase omonto oyomo aenekigwe agosiria obogima bwaye kobwatikana nobobasukono bw'epaara ase ensemo ya mogonga, epaara enene ya Kisii Kilgoris ase ebunge ya Bomachoge Borabu. Koreng'ana na kerori korwa ase ensemo eye nigo batebire omusa oyio obwate emiaka 22 nigo aumerana amakweri aye Maega y'ogotuomana ase obosio negari y'etrela yemogetie omochanga ase kegotebekana buna nigo epigipigi eyio yarenge ase chimbero chia igoro na koirerenya gosira koumerana namakweri aya chinsemo echio chia mogonga. Nigo amenye korwa ase ensemo eyio batebire buna nigo chibwobi chibwenerete kobekwa ase ebara eyio eri konyara gotanga ebibasokano yabere gekaenekigwa ase ensemo eyio ya mogonga. Nonya nabo nigo abarundi abe chipigipigi naboigo chigari babeire bakoborigwa koenekia buna nkoba bare maiso chingaki bare ase obokoreri bwabo Erio gotanga emebasukano eye yabeire gekoenekigwa ase amatuko a bwango iga. Gonga pikipiki alikuwa na spidi ya juu akaingia katika hiyo lori ya mchanga nyuma, ndio hiyo walikuwa watatu kwa hiyo pikipiki, ndio hiyo pikipiki ime, imefanya kugeuka, ile ambayo alikuwa nyuma akagongwa na hiyo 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 lori ikamguza kidogo, lakini bahati mbaya pia yeye ameenda na hao wengine walikuwa mwenye kuendesha pikipiki na mwenye alikuwa katikati, wao wamenusurika, lakini wame, pia wamekimbia, wametoroka, hatuwaoni mahali wameenda. Yeah, so hii barabara imekuwa na changamoto kubwa katika uendeshaji wa pikipiki uko juu sana, wanaendesha kwa mwendo wa kasi.